Adi wak, ha? Mamak kecek lah mode antrian sembako gratis dek nakan kan. Lah kamari basalingkik, atau mamak geleng-geleng sajo nakan kan. Ah, kebetulan mamak lai agak di, bisa mamak menyelip agak ka muko kan, mamak potong antrian kan, kan, dak taleh dah mamak tu kan. Wah, kacau mamak mah. Iyo, Pak, alah, kan, potong antrian. Awak ado semangat cako juo kan. Ah, singkek carito. Betul, betul, betul. Alah diparisonyo padi mamak, alah dicabiaknyo, alah dipersilakannyo mamak masuak kan. Alah jalan mamak di dalam lorong-lorong tu, kan, kan. Ah, tu, tu. Mamak pikia, iko lai ndak sasek wak naiak biko ko, cek mamak kan. Alah palangak-palongok lo mamak baliak kan. Alah bantuak-bantuak urang paniang lo mamak di dalam tu lah. Kebetulan lai ado petugas dari situ. Baa dek ka indak, nakan kan. Biko tujuan wak Jakarta, kiro tibo Aten, tibo di Aceh biko nakan kan, kan susah. Iyo, iyo, batua. Nakan tu. Iyo. Ilang mamak jadi sabuk jetek nakan lai. Iyo, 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 ilang etek nakan lai. Nah, tu lai ado petugas waktu tu yang mengarahkan, yang mengarahan kiro nakan kan. Alah diarahnyo mamak, pesawat Jakarta ya, Pak, ceknyo. Iyo, silakan lewat siko, ceknyo kan. Alah bajalan mamak. Lah berada di jalur yang lurus dan benar mamak waktu tu, kan. Asik lah tu. Iyo. Ah, tu. Pas tibo, pas ka masuak bana ka pesawat ko kan. Itulah tagak lo pramugarinyo di situ kan. Iyo rancak pramugari. Iyo rancak-rancak pramugari ko. Ah, "Selamat sore, Pak," ceknyo ka mamak tu kan. Ah, "Selamat datang di penerbangan ko, tujuan Jakarta. Silakan, Pak," ceknyo. Tu, mamak caliak tu kan, mamak caliak ateh, mamak caliak bawah. Iyo rancak paja ko, cek mamak kan. Iyo rancak paja ko. Alah awak rancak, ramah lo lai, cek mamak kan. Kasiah diak, cek mamak kan. Ciek-ciek karajo mamak tu. Timbullah naluri-naluri kemudaan mamak.